ngasi ayu phong ki ba tongan tongan ba manipuri si phong sing digi amasum thoki ba thawdo thok sing digi maru oibe I paw sing khong saraga manipur top channel gi maike digi mayam da thamjagi ahanbada BJP Manungda Ningdol Pomnaba kyai yaurakadori government party ba BJP na mathang sahi English ngani ga kungani thogi angan ba sarukta pangthokadori ba Manipur Legislative Assembly mikhal gi dama ticket pinaba hona ba party Manungda Ningdol Pomnaba thawong kya thokadori ngasi imphal thadokhiba party asigi national president JP Nadagi makedigi party asigi damak wazarakpa misingda ticket pinaba khanagani kanagumana party asida yorakpada condition thamba yaroi haina phungdoklamle hairi nadagi wafam asina BJP gi candidate oinaba honajariba kayade Ningdol Pombagi wafamda lakri press na phangwa pawgi matungina BJP gi national president na nominee gi imphal gi khongsat asigi manungda lakadoriba Manipur Legislative Assembly gi mikhal asida BJP gi ticket mirep winning tungan constituency singi intending candidate singna masa masa gi pangal sakti utnabagi dama ariba worker sing puthok state leader singi mafamda utnaba honari magi naknaba state leader singi kuthangda imphal da lakliba national leader singbu unabagi khudongzaba lawnaba honaki adobo national leader singi maikeidigi intending candidate sing unanaba tanja pidabadigi ningba kaiba yauri punamasi oidunasu intending candidate kharadi party asigi national president JP Nada amasu Manipur gi election in charge Bopender Yadav ko unaduna wari sanabagi tanja fangki hairi JP Nada unabagi khudongchaba fangkiba intending candidate amana phongdu pawna famna phongdorapagi matungina lakadoriba mikhal asida party asina state asida amuk hana government painabagi damak grassroots level digi hauraga miyamga to natinaduna satpigi tangai fadabale lakadoriba mikhal asida party asigidama wazarakpa misingda ticket pinaba khanagani kanagumba amana party asida yaurakpada condition thamba yaroi mi aduna tasengna party asibu nungsirabadi party asina leblakpa phirepta harauna yagadabani haibu wafam phongdoki hairi party asigi mirep singna party asigidamak pikhiba contribution amasum haukiba mikhalda pikiba performance nainaba haibasi yamna tangai fadaba mani kanagumba mana party asina sakti pairaba matamda mirep oiningi haiduna tholakpada party asina ticket thindokpagi thawong tawroi habi wafamsu party asigi president JP Nada amasum Bopendra Yadavna hairamba lai hainasu magna phongdoraki center na amasum state government na miyam gidamak gaifa thawrang kya paikhalibasi mipum tingna khanganaba hona bagalone na party amasum government marakta hena phaba mari thamduna satminagadabani Prime Minister Narendra Modi na awang nongpokki miyam gidamak yaifa thawranga mari leinaba thabak thoram kya laukhatlibasi miyam na mapung fana khangan bagalone na government asina miyam da thamkiba thajabadu kaya yamna mapung fana pangthoklabagi haina unabagidama party asigi workers singna sok thaba naidana thabak tawbagi tangai fadaba lei hainasu lusingbasing asina phongdoramki hainasu BJP gi intending candidate asina makhatana phongdokli panba yai BJP gi national president JP Nada ngasi ayuk imphal gi palace compound da leiba Govindaji temple da satuna khurumki Rajya Sabha gi MP oriba Maharaja Sanajawba Lashimagi sangnenda breakfast loki maangna ayuk pung 10 tabada nityapat chu thekta leiba party asigi nauna sabi state office sangaraba matungda state office bearer amasum tongan ba level gi party asigi thopubasingna saruk yaba mifam ama pangthokibani haina pausna makhatana phungdorakli atopa paw manamo party gi firal yungbana mikhal mai pakadabanate miyamna apamba mihut khanansi deputy chief minister party gi firal yungbana mikhal mai pakadabanate democracy gi wan tho khangna mikhal thengnaduna miyamna apamba mihut khalansi haina deputy chief minister Yumnam Joy Kumar na phongdokre wafamasi ngasi singjamai kendra gi manungsanba top singjamai thongam laikai da National People Party NPP gi singjamai block office hangdokpagi thoramda phongdokibani thoram aduga mari leinana deputy chief minister Yumnam Joy Kumar haki election da khatnaba hauba khatnanabagi mawong sagatpagi satnabi thamba tokse niyam sumna miyamda makhoina apamba mihut khalansi singjamai kendra Imphal West district ki kendra singi manungda lairik laisu haiba mi leiba kendra mani asiguma kendra sina Manipur da laiba kendra singna tamjaningai oiba kendra oina bohonasi fidal jungba tanaba
फिराल युंग खतना बोट फंगदब नते डेमोक्रेसी की बेलू अमदी वानथोक खंगना मिखल थेंगनरगा मियाम की म्यूट खलनसी मियामना अपाम कैंडिडेट बोट पीरगा कैंडिडेट अदु माय पाकदौरिबने सेल अमसुम पंगल सिजिनरगा नमफुद बोट काब यारोय हौजुक मतमगी बोटर निंगथीना लैरिक हैरब ngaktani ओइदब हाइजिलगा बोट खोम हाइबसी मियामना इराय लाइन खंगनी हैब पावमसु नजि फोंगिबसी फोंसिंग मरोइब पावम ओइना फोनरी मखा चथरकोइना तोप मरोइब फावखरा नमो इंडियन आर्मी की खुद कुकी ललहौब मरी सिरे मतम सांगना हाना सुनबा नोंगै कामबगी पाव तारुद्रबा तुंगदा ngasi ayuk pung 8 makhairom tabada साइकुल सब डिवीजन की मनुसना लेबा नाजंग अमसुम एमपी खुलेन विलेज अनि की मरक्ता लेबा फाइलेन मॉल हाइन खंगनब जंगल नोमै कापनबनी हाइब थौदो अमदा इंडियन आर्मी ना कुकी यूजी ग्रुप अमगी केडर मरी हात्रे पुलिस की फंग पाउन हाई खुथोनबनी हाइब थौदो अदु इंडियन आर्मी की 3 कोर की मखादा लेबा 21 पेरा ट्रूपर सिंगा सस्पेंशन ऑफ ऑपरेशन तौनबदा यावदबा कुकी नेशनल लिबरेशन आर्मी KNLA की केडर सिंगी मरक्ता थोखिबनी मफमदुर कुकी ललहोब खरा लोतुना लैरे हाइब अककनबा पाव म फंगबदगी इंडियन आर्मी की ट्रूप सिंगना माइकेदोमदा ऑपरेशन चतखी ऑपरेशन अदु कुकी यूजी ग्रुप की केडर तरादगी तादना लै हाइब खुदम पाउद युमफम ओइरगा चतखिबनी पाउसिना मखाताना हाई ngasi anganmadagi satakhiba operation adugi saruk am oina lanmi singna UG group aduna laidiba mafam aduda changsilubada khanghauduna nongmai round kya marum kapthoraktuna attack toba horaki khudakta lanmi gi kangbu aduna su masang thoksana ba kuki UG sing adu tamna nongmai round kya marum kapsinki nongmai kap lep khraba tungda makhatana thihumgi thabak sathabada tongan ba mafamna kuki UG kadar mari siraga leirama thenaki लैखिद्रब मखोई मरीमक लनमी की फिजोल सेली मनाक्ति AK-47 की राइफल अममम लेरमे मखोइदिगी हाइरिबा नोंगैसिंग अदुगा लोइना लनमीसिंग सिजिनबा पोटलम कया मरुमसु इंडियन आर्मी रिकवर तौबा ngमखि पाउसिना मखातना हाई नोमै कापनबगी थौदो अदुदा कदर मरी लैखिद्रे हैबा पाउ अदु लनमीना पिरकपदगी माफाउदाम पुलिस स्टेशन की ओसिना लुसिंग टीम अमा माफाम अदुदा संसिंख्रे नोंगसिंगी फिबम फतबा अमसुम मोइरांग पुरेलदा लैबा BSF की कैंप किलोमीटर 35 संगशिलगा लेबा मफम अदु यौनब संगबदा यामद्रबदा पुंग 5 संगनी हाइना पनरी पुलिस की टीम यौसिंद्रिबा मरमना अकुप पाव फंगबा ngamdri हैबा पावमसु फोंगली अमरोमदना अतोप पावमना नोंथोंबम बिरेन की लेंगाक सिंथानिङै ओइरे नोंथोंबम बिरेन लुसिंगबा स्टेट लेंगा सिना स्टेट असिदा मनुंग हंजिनबा मफम अमता सिथदना वैक्सीन काथोकनानबगी पांडमदा ड्रोन टेक्नोलॉजी फावबु सिजिनदुना हौजुक फावबदा वैक्सीन डोज लाख 13 काथोक्तुना होटनरिबसिमक सिंथानिङै ओइबा अमदि थौदांग खंगबत लेंगा अमगी मसतनी हाइना BJP की नेशनल प्रेसिडेंट JP नदना फोंदोक्रे हाइरि नुमिनिनी की मणिपुर खोंगसत इम्फाल लेदिबा JP नदना इम्फाल की सिटी कन्वेंशन पांथोकिबा इंटेलेक्चुअल मीट की थौरम अमदा चीफ मिनिस्टर नोंथोंबम बिरेन BJP ना लुसिंग स्टेट लेंगा स्टेट असिदा हिरम क्या फगतपा ngamle गो टू हिल्स अमदी गो टू विलेज ना सिंग मिशन क्या पांथोक्तुना सिंग अमदी तम अनिबु नक्सनहनबा ngamle माकी मियेम खाद स्टेट असित लेबा असिगी इनोवेटिव इंडेक्स दा माकोक थोंग रैंक सु लौब ngamkhre माकी मियेम मखाद मणिपुर मियाम की मतम क्यादगी मंगजरकपा मंगलान सु ओइरिबा ILP 16 su san handuna state asigi yelhomi singbu ngak senma ngamkhre haba pawmusu report tawri atopa pawamana masagi oijaba phangnaba congress thadokhibani loken congress party matam sangna yoromlaba matungda party thadolaga atopa party amada yawkhibasi laiminaramba kawbanina nungaitabadi fawe adubu makoina tokhibaduna party da thoina mangjab leiti मकोई मसागी ओइजब खरा फंगनबगिदमक सत्खिबनी हाइना मणिपुर प्रदेश कांग्रेस कमिटी की प्रेसिडेंट नमैराप लोकियन फोंदोख्रे कांग्रेस ऑफिस तक पांगथोक पावगी मिफम अमदा पावमिसिंगना हंगबु वहांगी पखुमदा MPCC की प्रेसिडेंट एंड लोकियन मखाताना हाई ललोन इतिकता थवाई यावजब मियसिंगदी मसागी सेंदोंग यिंगलगा लंबी होंखिबनी अदुबो ममांगदा सेंदोंग फंगनी हाइना सत्खिबा कया सेलेब मांगलगा तादुना लैबा यावदब नते कांग्रेस योरम लगा सखिबासी मखोई मसागी अपामने
BJP gi lusingbusingna masagi MLA laina Congress tagi miyoi kya singthoklaga party thugaina ba hotnaribasina takpadi BJP gi MLA kharadi lakadoriba mikhalasida mai paklaroi haibigi thajaba makhoida leibadagini kumza inglising ani ga kungani thogi mikhalasida BJP gi mirep yamna mai paklaroi haiba akiba phawdagi Congress thugaina ba lalong yathrakpani Hana BJP da yaukiba MLA khara karamba phibamda leidibano haiba khangnaraba matamasida makhoina Congress tagi MLA lakani haina manglibasi kanabu lakadoribano hangki lakadoriba mikhalasida BJP gi phibam kari oirakadagi haibadu miyamna khangnaraba wafamni swaki pawgi mifam adu saruk yaraduna MPCC gi working president K Megasandran hai JP nadana Congress party gi maramda corruption commission amadi criminalization taurammi haina maral siribasi yumpham yaudabani haiba pawmusu report tawri makaza tharakoina topa paw kharana BJP ga Congress ka pullaga lengak semgani haibadudi oithoklaroi santi BJP ga Congress ka pullaga lengak semgani haibadudi oithoklaroi haina lakadoriba taragani thusuba assembly election moirang AC da mirep oina ba sem sariba social worker thongam santi na moirang municipal council ward number 1 pansang mamang lekai community hall pangthokiba khana nainabagi mifam amada fongdokre social worker thongam santi na makata na haiki BJP Congress ki ticket tanadraga aina karigidamak National People Party NPP ticket tanaribano haibadudi moirang AC gi miyam gidamakta khalagani Hauzik ladiba Manipur gi political gi khongchat asina party amatana absolute majority oiba ngamgani haibisi thajaba khara wali asobo government ama semada NPP na asoba daita laugadra khanje maramdi NPP di NDA government ka satminariba party amani maramaduna aigi moirang kendra si sokhotpa kendra ama oinaba NPP da vote leptuna miyam gi seba tawnaba sungthok sarakpani Manipur gi tongan ba Kendra singdi nomogi sokot hananaba magi mihut karakliba sing aduna hotnaduna sokot pa helakli adubo moirang kendra gidi asum hantarakli moirang da government ki oiba asoba building letri hana moirang hospital asi operation theater fawa yoram labane adubo haujikti laukthokre haba pawmasu report tawri Amaromdana atopa pawmana Union Minister gi masanupa numit taraga marini judicial custody da thajinkre haiba pawmusu phongli Uttar Pradesh da garina lomi sing takai khibagi maral siriba Union Minister Ajay Mishra gi masanupa Ashish Mishra Lakhimpur Kheri da pung tarag nithoi hena wong pong satharaba matung thangja numita fakre mahangna seran turan pakhum PM sum police ki thabakta mateng pangbagi mawong udi haina police na haki Union Minister of State for Home Ajay Mishra amasum Uttar Pradesh ki Deputy Chief Minister Kesab Prasad Mauryana lakpagi mayokta protest toriba miyoi khutpu amada kar amana takhaibada lomi mari yauna miyoi nipan haukiba sayol UP district atuda sikhi thaudo odu mangjongna laktuna amani haina lomi singna haiki Ajay Mishra na laktuna asi haukiba amasum case asida mara laibising adubu ngak thokpang maramna mahakpu government ki mafam laktokadabani hainasu mahakna demand tawki helipad aduda lomi singna protest ki thoknarakhiba matam aduwaida Union Minister Ajay Mishra gi masanupa Ashish Mishra tenina gari ahumda thonglakhi amasung laumi singda takhai ke amasung madugi matungda Samyuta Kisan Morcha SKM gi lusingba Tajinder Singha busu garina taknaba hotnaraduna attack tawki haina laumi lup kaya marumgi apunba body ama oiriba SKM na haiki haina su paus na pali Ashish Mishra bu police ki wahangda laithok lesin tawduna khumba amasung mateng pangdabagi yumphamda fare haina DIG Opendra Agarwal na haiki amasuk mihatpigi case atuda maki maming yaukibagi numit mangani gi tungda maku phakibani haina su pausna report tawri makhasa tharakpoina to papaw mana ngari gali gi dukan singi wathok Human Right Commission gi order high court na sana handana thamkhre IMC versus MSRC Manipur Human Right Commission MSRC na March
कुंथ्रागमाथोई इंग लिसिंग अनिगा कुनगमाथोइदा पीखिबा ऑर्डर अमदा खोइरमल कैथेलगी ngari galida दुकान फमलिबसिंगदा मखोइगी दुकानसिंग अदु मनिंग ममांग अनिमता थोंग हांगदुना फंबा यागनी हाइकिबा ऑर्डर अदुबो इम्फाल म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन IMC गी म्युनिसिपल कमिश्नर ना हाई कोर्ट ऑफ मणिपुर चैलेंज तौरपदगी MHRC ना पीखिबा ऑर्डर असि हाई कोर्ट फाइल तौरकलिबा केस असिगी मथंगी नुमित नवेंबर 9 फावबा सना हंदना स्टे तौदुना थमख्रे MHRC ना पीखिबा ऑर्डर अदु कमिश्नर सिगी एक्टिंग चेयरपर्सन खाइदे मनीगी कोरमना मार्च 13 इंग्लिसिंगनिगे 19 सतखिबा कंप्लेंट केस नंबर 187 ऑफ 2020 गी प्रोसीडिंग मतुंग इना पीखिबनी अमसुम कमिशन ना फाइल तौरकलिबा कंप्लेंट पिटिशन अदुगी पिटिशनर ना ड्राई फिश शॉप्स ओनर्स एसोसिएशन नगमपाल इम्फाल की सेक्रेटरी निंगोंबम हिरोजिसै कुनगनिपान मासामक ड्राई फिश की डीलर ओइबा अपोकपा एम इबोमसा निंगोम थोंग कितना पनुंगनी मांगना फाइल तौरकलिबा कंप्लेंट पिटिशन असिगी रेस्पोंडेंट सिंगना मणिपुर लैंगा की प्रिंसिपल सेक्रेटरी महूत लोइसंग असिगी डायरेक्टर अमसुम IMC की म्युनिसिपल कमिश्नर ने नुमित अदुदा MHRC ना केस असिगी प्रोसीडिंग लखलपदा मसिगी नकल अनिमक्ता लेपखिबा काउंसिल सिंगी सबमिशन सिंग ताबगा लोइनना केस असिगा मरी लेनबा रिकॉर्ड लेबा मटेरियल सिंग एग्जामिनेशन तौरबा मतुंगदा मैटर असिगी रेस्पोंडेंट अहुमना ड्राई फिश ओनर दा मखोइगी दुकान सिंग अदुगी मनिंगथोंग आयरन शटर सिंग अदुसु पुन्ना हंगनगदबनी मरमनी थवोंग असि दुकान मपु सिंग असिगी लोन याबा प्रॉपर्टी सिंग नि अमसु मखोइगी हिंगनबगी दमक बिजनेस की थबा असि Constitution of India की आर्टिकल 19 क्लोज 1 क्लोज G 21 अमसुम 300 A ना पीबा अयाबा सिंग नि हाइखिबनी लोइनना केस असिगी कंप्लेनेंट अमसुम अतोपा दुकान मपु सिंगदा रेस्पोंडेंट सिंगी मकेदिगी मिनिमम गाइडेंस बिलू ऑफ लैंड मार्च 2012 की मतुंगिना मखोइगी लमसिंग एक्वायर तौबिखरबनी हाबा वाफमसु फोंदोखिबनी हाइना पाउसिना सुपाली तेंतंगना पाउसिगा थमजगे मेरेब ओइगदबगी युमना नोमय कपसिनदुना लांदारमले नोमय कपसिलंबसिंगना नुपी ओइबिगी इकाय खुमनबसु मंगननबो होटनरमी हाइबा पाउमसु रिपोर्ट तौरी पांथोकलगदबा मणिपुरगी मिखलगा मरी लेनना मफम क्यादा इरांग थोपगी थौदोक हेनगलकपगा लोइनना वांगजिंग टेंथा AC दा कांग्रेस की टिकेट मिखल थेंगनबा थौरांगनिबा मणिपुर प्रदेश यूथ कांग्रेस कमिटी की स्टेट कोऑर्डिनेटर उसा मंगलेमगी काइदेन बिखो अवांग लेकाइदा लेबा युमदा ngarang नुमिदांग पुंग निपालम तारकपदा BJP की वर्कर्स सिंग नि हाबा मसिंग यामलबा मियामना नुमै कपसिनदुना लांदारमबदा मियोय तरारम असु अपन नंखिबगा लोइनना नुपी अंगांग सिंगी इकाय खुमनबसु मंगनना बखोटनरमने हाइदि थौदोकसुगी मतांगदा यु मंगलेमना पाउमिसिंग हाय ngarang नुमिदांग पुंग 3 मखाइरम तारकपदा माकी युमदा BJP की MLA पाउनम ब्रोजेन की खुंगंग वांगजिंगदगी गरी मसा अमसुम असौबदा मियोय संवारम लाक्तुना माकी गेट अमदी लंपाक्ता गरी सिंग अदु खामलबा मतुंगा मयुमदा नोंमै राउंड कयामरुम मसिंग खंगदना कापसिलके हारि मतम अदुदा माकी इलेक्शन ग मरी लेनना माकी इमुंगदा वरी सानदुना लेखि थौदो अदुदा मियोय तरारम असु अपन नंखि थौदो अदुगी मतांगदा मियामना इलेक्ट्रिक पोस्ट खिंगदुना लाउनरकपदगी थोकलुबा नुपीसिंगदा वांगजिंगदगी लाखिबा नुपासिंग अदुना तानदुना मोबाइल फोन मुनबा अमदी फनेक्सिंगदुना इकाय खमनबा मंगननबो होटनरम खियारि थौदो अदुगी पाउताबदगी मफम अदुदा थौबालगी कमांडो सिंग संगसिनदुना इरांग अदु लक्षिननबो होटनरिंगेगी सैरक्ता मखाताना गरी मसा अमदे असौबदा वांगजिंगदगी मसिंग यामनबा BJP की वर्कर्स सिंग संगसिलखि अदुमापो मखोय अदु पुलिसिंगना माइकै अनीदा तमना ताकथोखिबगा लोइनना इरांग अदु लक्षिनखि हाइना पाउसना रिपोर्ट तौरी मरकथान स्टेट सिगी वांगबदा थोकपा अतोपा पाउ खरा म्यामदा रिपोर्ट तौजगे परफॉर्मेंस पीडिंगदे एक्सीडेंट थोकपदगी मियोय अमा सिरे हाइदि मॉस्को की ममिंग लेरबा बॉलसोय थिएटर की स्टेज ngarang ओपेरा की परफॉर्मेंस पीरिंगदे एक्सीडेंट थोकपदगी मियोय अमा सिखरे हाइना थिएटर सिगी स्टाफ अमाना फोंदोरकली रशियन कंपोजर निकोलाई रिम्स्कीना डायरेक्शन पीबा ओपेरा अमा पांथोकपा हौख्रबा मतुंग सेट चेंज तौबगी थबकता मियोय अदु लैखिदबनी मियोय अदु खुदकता स्टेज ता सिखी मार्क सिखिबदुना मरमोरेगा ओपेरा की थोरमदसु खुदकता लेपखि ओपेरा की थोरमदुदा परफॉर्म तौखिबा मसागी सै 53 रोम सुरबा मियोय अमा सिखिबगी थौदो अदुगा मरी लेनना मॉस्को इन्वेस्टिगेटर सिंगना थिजिनबगी थबक साथबा हौख्रे ओपेरा अदुगा मरी लेनना सेट अदुगी प्रॉपर्टी सिंग चेंज तौनबा होटनरिंगैदगी
mathak thangba saruktagi arumba yor masang ama maki mathabakta tasilakpadagi khutakta hospital pukhatpada nangdana sikhibani set property change tawkhiba mieduna soibadagi laibaktiba thawdo odo thokiba oiramba yai haina theater gi staff asina makhatana phongdorakli atopa paomana UP rape victim who thalaga sikre SHO suspend tokre complaint tawrabsu police na tumina lesinbagi thawong yaningdaba uladuna rape victim ni haba nupi ama police station ma da hu thalaga sijakre thawdo odu thangja numita thokibani amasum station house officer SHO Suna Singha thawdo odugo mari lainana suspend tokre superintendent of police SP Sudhir Kumar Singha na phongdorakpada Mehnaspur police station area gi manungjanwa village amada laibi nupi adu handakta sexual assault chathaki mauna village adumaki anil kobo nupa amabu accusing gi manungda amani haina masak taklabu police na hiramasi gi mari lainana action lokhotkide haina ma ki mapu roibana claim tawki masagi mathau thausadabagi damak police station adu gi in charge Suna Singha suspend tawre haina SP na phongdoki victim asigi imungna police pu maral siraduna phongdokpada Justice Pangnabagi damakta makoina police ta hanjina complaint tawki toygumusu police na thawdo sigi matana kari gumba hongthang amata lokhotkide SP gi matung ina nupi edu thangja numita police station na lakhi amasung kona mafam aduda hu thaki makpu khutakta hospital amada pukhotki toygumusu doctor singna mak si reraki nupi edu gi haksang postmortem examination gi damak thakibaga loinana accusing gi mayokta case ama register tawre hainasu SP na makhatana phungdokhi Atopa paomana singdok saba Sri Balaji Finance ki makhada salai di maru maki mapu roiba mandi imung manungi ayaba yauraga tawbani maranai lona tawbanate punamaki daita mapu roiba mandi imung manungna tawbani haina pochangbam nensina phungdorakli EEMA hobom marakna sinduna press club ta pangthokiba pawgi mifam amada pochangbam nensina Sri Balaji Enterprises Balaji Machineries kauba JCB part ki dukan tauba Roman Namram saini fugunithu apopo lekhidraba Namram Sarat Kumar Nagamapal Kangjabi masinda leibaga haukiba sai English singani ga taragi December nipana luhongki masa ama yauribani manem makuna frida sagera haiduna paisa tananaba pressure tokhi masidagi mapu roiba masum Manemaku tanaraga Sri Balaji Enterprises ki makhada Balaji Finance ki makhada marup kyauki marup aduna sakhutuna mapurebegi business sauna mating pangduna lakibani ani suda haujikti paisa putharakpadagi mapu imung manung amasu mapurebana inthokpire paisa punama asi mapurebegi business amasum imung manung sakhut hanana ba khona bada sangkhibani om subada maana makha taraduna Salibe sahi English singani kunga mathogi January gi mapanda mapu hospital da panic attack torakpadagi admit tawki amasum numit humni lairaga hospital gi yumda halakpada mapu gari manungda manempo aramba memchaubi aduga machanupi eni mangsatabamga mahakpu kidnap tawraga mapamda namdana thinjinnanaba honakhi adubu mahakna namdana nanthoraki madudagi maki mapuroibana maka machanupiga tenthada numit kharagini haiduna thambiramhi amasum hauji phawba lawba laktri mapu roibana namdana mirod ohenbire numit khara leiraga machanupiga maka tenthadagi kaurakhi lambida EEMA gi volunteer thengnabadigi EEMA swadar greha home da lekhi tha tararum hena yingbidana amadi yum adura sanghandana thamlaga housingna divorce tawrasi hairakpasi kari maram gino hangki amasum lamdam sida leiriba mapi mapa mari leinaba organization singdasu misang sanga lejadaba tola taraba aikhogisu asum aran thigat piraga aibu mateng pangbiyu ipuroibigi yumda sanghanbiyu sengdoksariba Environment and Economic Management Association EEMA hobomara singtham laikai swadar greh home haiba sengdoksabigi report ama mayamdasu thamjari Haziki oinadi pawsi matang sa lusinjarage pathoksagiba soikiba lankiba yaursi myamna ngakpigani matam gi maruiba I pawsing leptana update pizara kainasu channel asigi mekeri gi myamna thamjari and thank you